No nii, aga tere kõigile, ilusat kooliaasta algust ja rõõm on näha, et esimesed aktiivsed huvilised on juba kohal, kuigi mul on kohati vist tunne, et see teema sellise kooli alguse jaoks on võib-olla natukene liiga tõsine, et alguses arutasime ja vaatasime, et kuhu me selle horisoni raporti ja sellise asja paneme, siis kooli algus tundus tegelikult selle jaoks sobi. Ja seekord, kas te panete tähele, et me oleme täiesti uues keskkonnas, see on siis Adobe Connect ja ma usun, et paljud teist on siin ennegi veebiseminaaril käinud, et kas keegi on, kes on siin esimest korda, et vaadake, siin all on selline chati aken, et siia saate kohe kirjutada kõiksugu küsimusi, sest mikrofoni õigus on ainult minul, et kas on keegi täna kuulajatest, kes on esimest korda veebiseminaaril? No nii, on esimest korda ka väga tore, et siis on teil esimene kogemus, et mida siis selline veebiseminar tähendab. Ja teil nüüd selles keskkonnas on siis võimalus chatida ja teil peaks olema üleval näha ka selline käemärk, kus te saate natukene siis oma emotsioone näidata, kui te seal käemärgi juures on väike linnuke klõpsate, siis te saate mõne asja kohta öelda, et te olete sellega nõus, või ei ole nõus, või kui te võite paluda minult, et ma rääkiksin kõvemini või vaiksemalt, või siis kiiremini või aeglasemini, või võite naerda, või siis võite ka täiesti aplausi teha, nii et te võite siis proovida ka neid, et praegu võite katsetada, et huvitav, kas teil õnnestub, kui te valite siit ülevalt. No ma panen näiteks jänese märgi, et minu nime taha nüüd ilmus jänese märk, et see on ka nüüd üks selline sellel veebiseminar selline, üks võimalus siis näidata, mida te asjast arvate. No nii, ma näen, osa kasutasid siin aplausi juba, nii et noh, et väga, väga palju erinevaid võimalusi. Ja veebiseminar jällegi salvestatakse, nii et hiljem on võimalik seda üle vaadata. Ja tegelikult see veebiseminar on nüüd siis selle horisoni raporti seeriast esimene. Et ma ise olen suur horisoni raporti fänn ja olen seda jälginud juba aastaid, aga ma ei tea, kui suured teil kogemused sellega on, et kas keegi on midagi kuulnud sellest horisoni raportist. Et ma tean, et need, kes olid haridustehnoloogide suvekoolis, et nemad on nähtavasti midagi kuulnud. Nii Liina ütleb, et tema ei ole kuulnud, väga hea. Veel on neid, kes ei ole kuulnud. Et tegelikult minu mõelest on tegemist ühe sellise geniaalse asjaga. Et kui me elame siin tehnoloogia maailmas ja töötame koolis, kus me peame hästi palju erinevat tehnoloogiat kasutama, siis on pidevalt ju probleem selles, et meie käest küsitakse, et aga mis siis saab, mis juhtub, mis on 5 aasta pärast, mis on 3 aasta pärast, mis on homme, mida me peaksime tegema. Ja väga raske on öelda, et, no, et mida teha, et kas siis midagi muuta, või noh, et kuhu poole nagu tormata mõnes mõttes, et me oleme nagu suurel väljakul ja ei tea, kuhu poole tormata. Ja see horisoni raport annab meile päris ilusa sellise pildi sellest, et millega siis on tegu, kuhu maailm liigub. Ja täna ma räägingi sellest, et kuidas see horisoni raport üldse on tekkinud, mis asi ta on, me vaatame seda natukene ajaloolisest poolest ja mul on siin esitluse peal ka mõned lingid, mis tegelikult peaks olema ka teie jaoks siis sellised klõpsatavad, et noh, et te saate neid avada. Ma kopeerin neid siia chati ka, et te saate siis siit ka mugavalt neid asju kätte. Et kõigepealt on mul siis link sellele lehele, kus see horisoni raport ise üleval on. Ja sellel lehel siis on võimalik neid erinevaid raporteid alla laadida. Kahjuks ma pean teile küll ütlema, et eesti keeles seda võimalik teha ei ole. Nii et lugemiseks peab valima mõned teised keeled. Aga hakkame siis alguses pihta, vaatame, millega on tegu. Et tegelikult on ta siis selline ülevaade erinevatest trendidest ja tehnoloogiatest ja üldse arengutest ja väljakutsetest, mis puudutavad siis haridust järgmise 5 aasta jooksul. Ja siin on see jagatud siis erinevateks valdkondadeks, et vaadeldakse kõrgharidust, ja kõrgharidusest ma räägin just järgmisel esmaspäeval, siis üldharidust, mida kutsutakse siis see K12, sellest ma räägin ülejärgmisel esmaspäeval. Ja lisaks sellele on olemas ka siis horisoni raport olemas raamatukogude jaoks, muuseumite jaoks
ja tehakse erinevate regioonide raporteid, et on olemas mitte nüüd igal aastal on see veidi erinev, aga on tehtud Euroopa kohta, Austraalia kohta, Hiina, Skandinaavia, Ladina-Ameerika ja nii edasi. Nii et, no, et need valdkonnad pidevalt laienevad, et mille kohta see Horisoni raport siis tuleb. Aga algselt kõige esimesed raportid olid siis kõrghariduse kohta. Ja tegelik väljaandja on sellel siis uue meediakonsortsium koostöös Euroopa Komisjoniga. Ja noh, Euroopa Komisjon on siis siin noh, sellises rahastaja levitaja rollis eelkõige, aga samuti ka noh, alati osaleb oma ekspertidega, nii et need on siis need organisatsioonid, kes selle väljaandmisega tegelevad. Ja ajalugu on siis sellel raportil niimoodi, et esimene raport tegelikult tehti organisatsiooni sisesena ja see oli juba 2002. aastal. Ja kui ma alguses üritasin leida, et, no, et kus see 2002. aasta raport on ja seda ei leidnud, siis küsimus ongi selles, et nad ei pannud seda avalikult üles. Vaid see uue meediakonsortsium ise otsustas, et oi, et me tahaks nagu teada, et kuidas maailm areneb ja siis nad tegid selle raporti nagu iseenda jaoks. Ja siis ühel hetkel neile tundus, et tegemist on niivõrd huvitava asjaga, et, no, et see võiks olla mitte ainult iseenda jaoks, vaid see võiks olla ka kõigile teistele hästi põnev lugeda. Ja siis esimene avaldatud raport, mis nad tegid, oli siis 2004. aastal, see puudutas kõrgharidust ja siis hakkasid lisanduma, et, no, et 2009 tuli siis üldharidus juurde ja 2011 hakati tegema siis nõndanimetatud regioonipõhiseid raporteid. Et kui te sellele kodulehele läksite, siis seal on eraldi selline ala jaotus Technology Outlooks. Vot seal on siis need raportid sellisel kujul, mis siis puudutab neid erinevaid regioone. Nii et tegemist on siis sellise raportiga, mis on pidevalt laienev, arenev ja puudutab tervet maailma, nii et on võimalik lugeda siis terve maailma kontekstis seda asja. Siis missugune see välja näeb? Ma panin nüüd siis ette ka, et muidu ma räägin muidu raport, aga mida ta siis tegelikult tähendab. Et mul on siin praegu nüüd tehtud üks skeem, see on nüüd ainult selline ülevaatlik skeem, mis puudutab 2015. aasta raportit K12. Põhjus, miks see on 2015, on väga lihtne. Nimelt 2016. aasta raport tuleb välja nüüd septembrikuus. Nii et mul on suur lootus, et ta, no, ta peaks nüüd selle järgmise nädala jooksul välja tulema, et siis kui ma 2 nädala pärast sellest räägin, siis on ta selline verivärske. Aga no, hea on juba näidata, et, no, et mida ta siis 2015. aastal näitas. Ja põhimõtteliselt on siin olemas siis, eks ole, selline väike ajajoon. Ja selle ajajoone peal on siis nii, no vot see ajajoon on siin siis näha, ma tõmban lihtsalt mustaga ta siin korra üle, et te näete selline ajajoon. Ja siis on siin aastad, eks ole, 2015, 2016, 2017 kuni siis 2020. Ja siis on erinevad asjad, siis on väljakutsed, trendid ja tehnoloogia. Et kolm valdkonda, mida nad vaatlevad. Ja nad vaatavad siis seda selliselt, et, no, et mis on siis nagu väljakutsete puhul lahendatavad. See tähendab, et no, neid on võimalik lahendada 1-2 aasta jooksul. Millised on rasked, noh, see võtab nagu aega rohkem lahendada ja millised on väga rasked. Ja trendide puhul samamoodi, et millised on kiired trendid, et mis siis 1-2 aasta jooksul juhtub, millised on keskmised ja millised on aeglased, et, no, et millega läheb aega. Ja tehnoloogia, vot see on ka põnev asi, et, no, et mis siis juhtub, et no, näiteks neil on siis nende arvamus, et, no, et kuni 1 aasta võtab aega see, et jõuaks siis see VOSK või võtta oma seade kaasa, jõuaks koolidesse, bring your own device. Ja siis teine hästi põnev asi ja selle mõiste ma leidsin ka siis selle Horizoni raportist on Makerspaces. Ma ei tea, kas te olete kuulnud sellist sõna, et Meeri Sild Lilleküla gümnaasiumis tõlkis selle väga toredasti ära, ütles, et Makerspaces on innovatsiooni värkstuba. Ja kui teil on koolis olemas selline ruum, kus on näiteks mingid robotid ja mingisugused legod ja siis on seal veel kõvasti paberit ja pappi ja naelu ja liimipüstolit ja kõike sellist asja, vot siis see ongi makerspace. Et idee on siis selles, et luua lastele sellised põnevad laborid, kus nad saavad ise igasuguseid asju ehitada.
ja no ütleme , et kui eriti lasteaedades on ju hästi tuttavad need , et igasugused metoodikaruumid , kus on hunnikus , et noh , et siin on meil pallid selles ja siit me saame võtta mingeid pliiatseid ja asju , siis kooli mõistes selliseid asju ei ole . et algklassides võib-olla veel on niimoodi , et on mingisugune väike meisterdamiskoht , aga ma ei tea , kas kellelgi oma koolis on äkki selline ruum juba olemas , et kuhu näiteks õpetaja saab oma õpilastega minna ja midagi nagu reaalselt ehitada ja tegemist ei ole siis nagu sellise tööõpetuse klassiga , vaid ta on just nagu laiem , et ta on selline ruum , kuhu õpilane võib minna ka peale tunde ja kus on nagu kõik vajalikud vahendid olemas . et ma tean , et Lilleküla plaanib sellist ruumi endale luua ja võib-olla mõnes koolis veel , aga ta on väga põnev asi ja kindlasti tuleviku asi , nii et kui teil vähegi koolis on mingi selline ruum olemas , siis tasuks seda sisustada , sest igasugust tehnoloogiat on ju tulnud päris palju . nii et noh , et seda arvatakse , et selline asi hakkab juhtuma , nii Kaja kirjutab , et neil sellist ruumi ei ole , aga mõelge selle peale . siis tehnoloogia puhul arvatakse näiteks , et 2-3 aastaga on 3D printimine väga aktuaalne . mis puudutab nüüd Eesti konteksti , siis me võime ju täitsa öelda , eks ole , et 3D printimine Eestis juba on väga aktuaalne , et on ikkagi väga palju koole , kus 3D printerid on olemas ja kus ei ole olemas , siis on vähemalt materjalid , kuidas 3D disainida ja on noh , võimalik kindlasti ka mingite teiste koolide asutustega teha koostööd , kus neid asju välja printida . siis kohanduv õpitarkvara ja siin on siis mõeldud just sellist õpitarkvara , mis kohandub nagu õpilasega . et noh , et ütleme , et noh , õpilane hakkab mingit tarkvara kasutades õppima ja see tarkvara ise nagu õpib , et kuidas see õpilane õpib , et on ta kiire õppija , kuidas ta unustab , et noh , et vastavalt sellele , et mitte testid ei tule kõigile siis ühel viisil , vaid nad tulevad just nagu sellest õppijast lähtuvalt , et seda tüüpi asju juba ju meil ka on , et mida tehakse , et kas Fox Academy ei tegele sellel pinnal , et nad üritavad teha neid asju ja siin on veel teisigi , Kaekool ja nii edasi , nii et noh , et mis nad noh , arvestaks nagu õppija individuaalsusega . siis arvatakse , et 4-5 aasta pärast tulevad õpimärgid , kuigi nendest learning badges või digital badges , nendest on olnud ka minu meelest Eestis varem juttu . ma ei tea , kas keegi teist kasutab õpimärke oma töös . see tähendab , et selle asemel , et anda hindeid , antakse õpilasele märk , mis näitab , mida ta teab . et hinde puhul ongi ju kõige hullem see , et hinne on ju 5, 4, 3, 2 , aga mille eest ta on , seda noh , see ei sisaldu , et noh , mis sa täna said koolist , sain kohe ja siis noh , peab hakkama uurima , et no mille eest see 2 tuli . aga õpimärk oleks siis selline asi , et ta näitaks , mille eest õpilane midagi on saanud . ja Kersti kirjutab , et erinevates õpikeskkondades on need kasutusel ja Kersti katsetab , vot väga põnev oleks seda pärast kuulda , et mina olen ka natukene katsetanud neid õpimärke , aga noh , seda võiks rohkem teha , sest tegelikult läheb väga suur osa selle õpimärgi loomise peale sellest aurust , et noh , et mis selle õpimärgi taga siis konkreetselt on . ja Hans Põldoja on tõesti teinud ettekandeid sellel teemal ja et Moodos on õpimärgid ilusti olemas , et minu meelest kas juba ka Moodle'isse ei ole tulnud need õpimärgid . nii et see on selline trend , millel tasub nagu silma peal hoida ja miks mitte võiks koolis olla sellisel viisil , et mitte , et ta peab 5. klassis nüüd seal matemaatikas tegema 3 kontrolltööd , vaid ta peab 5. klassis näiteks koguma teatud arvu õpimärke . et noh , et ütleme , et ta saab märgi , kui ta siis teab , kas seal 90% osas seda asja , nii et noh , et tegelikult väga põnev asi . ja siis see kantav tehnoloogia , noh , see on ka mõnes mõttes on ta juba kohal , eks ole , kõik need kellad ja asjad ja et noh , et see tehnoloogia on igal pool meie ümber ja noh , tunnetab meid , et noh , et mina ikka unistan sellisest , et no miks mitte riided ei võiks ka olla , et nad saavad aru , et kui mul on palav , siis nad jahutavad mind ja kui mul on külm , siis soojendavad ja kui ma lähen mingisugust teist värvi ruumi , siis nad muudavad värvi , et see sobituks ja nii edasi , nii et noh , see on muidugi nüüd selline puhtalt naiselik soov , aga tegelikult seda sellist kvantavat tehnoloogiat , mis midagi mõõdab ja midagi jälgib , et seda tuleb aina rohkem . et noh, et see nüüd siis , eks ole , puudutab siin seda puhtalt seda tehnoloogia osa , aga kui me räägime siis nüüd näiteks nendest väljakutsetest , siis noh , näete , siin on ka need , millest tegelikult väga palju on räägitud , et arvatakse , et lahendatav on see , et õppimise seos tegeliku eluga . ma küll ei ole kindel , et see on nii lahendatav , et mõnes varemas raportis on olnud see hoopis pigem selline ,
mis noh , mille kohta öeldakse , et see on väga raskelt lahendatav , et kool nagu ei tegele tegeliku eluga . Siis sellest ka Eestis räägitakse palju , et ega õpetaja koolituses tehnoloogiat palju ei ole . ma ei tea , kui te saate kooli uued õpetajad , kui altid nad on kasutama tehnoloogiat , et kas kohe tormavad sinna tahvelarvutite ja arvutiklassi poole või hoiavad eelkõige natukene kõrvale . et mina olen näinud , et ülikoolist tulevad mõned , kes kipuvad natuke kõrvale hoidma , et esialgu tundub see kõik nii hirmutav , et noh , et ei ole väga ette valmistanud , aga nüüd on hakanud tulema ka noori õpetajaid , kes juba on päris julged selles . aga maailma mõistes öeldakse , et see on probleem , et õpetajad ei saa piisavalt koolitust selles osas . jah , just , et mõni tormab , mõni tõrjub . ja siis rasked väljakutsed , personaliseeritud õppimine , et kuidas ikkagi teha nii , et iga õpilane õpib enda moodi ja enda tempos , et ei ole need suured klassid ja see normide tagaajamine ja siis see õpetaja rolli ümbermõtestamine , vot selle üle meeldib mulle alati filosofeerida , et noh , et mis , et õpetaja peab klassi eest minema klassi taha , et kui teadmised on igal pool meie ümber , siis ei saa ju õpetaja põhiroll olla tänapäeval teadmiste edasiandmine , et noh , et see tuleb ju igalt poolt mujalt , et tema rolliks saab hoopis midagi muud , eks ole , et kuidas ta aitab õpilastel neid teadmisi mõista või rühmitada või selgitada või uurida , et noh , et see osa . ja väga rasked , leitakse , et väga raske on haridusuuendusi levitada , et kui midagi põnevat tuleb , no võtame needsamad õpimärgid , siis kuidas teha nii , et see asi jõuaks massidesse . et on alati need , kes noh , lipuga ees marsivad ja ütlevad , oh , nii lahe , aga kuidas ikkagi teha nii , et kõik nagu seda hakkaksid kasutama . ja siis see keerukas mõtlemine ja siin on mõeldud nüüd see , inglise keeles on see sõna complex thinking , aga keerukas mõtlemine selle poole pealt , et mida rohkem meie ümber tuleb masinaid , roboteid , tehnoloogiat , seda rohkem me peame aru saama , mis põhimõttel see töötab . et mis põhimõttel arvuti mõtleb ja töötab . ja vot sellest keerukusest , et kuidas see asi käib , vot siia tuleb kõik need programmeerimise ja selle asi , et vot noh , see peab õpilasi , nii et me peame seda arendama nendes . ja siis on kolmas osa on siis trendid , et need , mis siis kiirelt lähevad , et üks on siis Kersti ütleb algoritmiline , mõtleme jah , just , eks ole , et see , et ma lihtsalt , et ma õpin väga süsteemselt , eks ole , mõtlengi mõnes mõttes nagu arvuti ja saan aru , kuidas ta tegutseb . Siis kiired trendid on siis see kombineeritud õppimine , see tähendab , et noh , et mingi osa ma omandan näiteks e-teel ja mingi osa olen koha peal , et noh , et ma ei pea ju selleks kooli minema , et õppida , ma võin ka kusagilt lugeda , et noh , head näited on kõik need teaduskoolid ju , mis sellel põhimõttel töötavad ja minu teada on Haridusministeeriumil ka plaanis teha nüüd ka gümnaasiumi osas võimalikult palju selliseid e-kursuseid , mida oleks võimalik läbida . siis STEM-õppeained , need on siis jällegi need loodusteadused ja matemaatika ja mõnikord öeldakse ka mitte STEM , vaid STEAM , pannakse A juurde , et seal peaks kindlasti olema ka kunst , art , nii et siis science , technology , engineering ja mathematics on siis need STEM-ained , et need on aina olulisemad . siis keskmised trendid , see koostöös õppimine , rühmatöö , õppija kui tarbija muutub loojaks ja aeglased trendid on siis koolide töö ümbermõtestamine , mida teha selleks , et õpilane tuleks kooli , et ta ei tule , noh , et see , et öelda , et sa tuled kooli ja saad targaks , see on täitsa loll jutt , eks ole , et targaks võib igal pool saada , et millest saab see kooli roll , et ta ei saa olla mingi sotsiaalse ärahoiu koht , vaid tal peaks olema mingisugune muu roll siis . ja igasugused sügavamad õpistrateegiad just selles osas , et kõik see personaalne õpe ja kuidas neile läheneb . vot see on nüüd siis üks väike näide sellest Horisoni raporti sellest ühest aastast , et noh , et ma ei tea , kuidas teile tundub , et kas see on põnev või ei ole , et noh , et kuidas nad seda asja ennustavad . et siin on muidugi küsimus jälle selles , et noh , et kui palju see hakkab juhtuma . aga Liina ütleb , et väga põnev ja Aimile ka tundub põnev . Nonii , siis ma räägin sellest edasi , et kuidas siis selline raport üldse sünnib . et mida selleks siis tegema peab ? et tegelikult see on väga avalik asi ja see toimub siis ühes Wikis , veebipõhises Wikis . siin on jällegi olemas ka ilusti selle Wiki link . nii , ma panen teile selle lingi ka kohe
ja see wiki on siis avalik, mitte küll täielikult. Ma vaatasin, et päris igale poole nurga taha seal ei saa, aga päris kaugele saab. Ja selles wikis on siis niimoodi, et ma saan. Ahaa, nüüd minule ta ütles, et nad on praegu hoopis maas. Okei. Ma ei tea, kas teie sellele aadressile saate ligi või ei saa. Minule ta ütles praegu, et nad, no, et natukene mõtlevad. Kuskil 15 minutit tagasi ma vaatasin, siis neil kõik töötas. Et seal on siis olemas kõik vajalikud asjad. Ma pärast saate, sest et ma ütlen, 15 minutit tagasi töötas. Ju nad on väga aktiivselt tegutsevad. Ja kuidas seda siis tehakse? Et valitakse välja erineva taustaga eksperdid. Nad on üle maailma erinevatest kohtadest, on õpetajaid, on ülikooli teadlasi, on kusagilt mingisugusest tehnoloogiaasutustest. Ja tehakse niimoodi, et üks kolmandik ekspertidest oleks igal aastal uued. Et no, et ei kujuneks, et selline, et kogu aeg ühed ja samad inimesed seda teevad. Ja siis nende ülesandeks on see, et kui need ekspertid on valitud, siis neile antakse hästi palju erinevaid materjale. No igasuguseid uudiseid ja uurimistöid ja artikleid ja raporteid ja kõike, mis siis parasjagu maailmas leidub nende asjade kohta. Ja nende ülesanne on neid kommenteerida. Kas no pandi mingisugune materjal üles ja siis lasti kommenteerida, et no et mis seal siis parasjagu toimub ja mida siis kuidas see on, kuidas see peaks. No, et kuidas ta siis mõnes mõttes oluline on. Ja kasutatakse selleks Delfi meetodit, et see on siis selline ka üks iidne meetod ja see põhinebki siis sellele, et küsitletakse eksperte, et antakse neile siis mingid materjalid hindamiseks ja parandamiseks ja nemad siis no, vaatavad need üle, seal prognoosivad, panevad uued ideed. Ja siis jälle, kui nemad on midagi arvanud, siis esitatakse jälle need materjalid siis järjekordselt kõigile. Ja seda korratakse nagu mitu korda ja põhimõtteliselt peaks nüüd sellest siis välja kooruma see, et kui nad need erinevaid asju läbi töötavad, et siis neil tulevad nagu noh, mingid asjad nagu tõstatuvad. Et nii nagu siin eelmise slaidi peal oli ole näha, siis tegelikult eks ole trendidest, mis siin siis tuleb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eks ole, 6 trendi, 6 tehnoloogiat ja väljakutsetega ka, et nad üritavad nagu kõigist nendest materjalidest leida just selle, mis on siis noh, kõige olulisem. Ja noh, lähtudes siis oma sellest eksperdi kogemust, et kui ma olen kusagil koolis õpetaja, siis ma vaatan just, mis minul toimub. Ja nad peavad siis vastama kolmele küsimusele, et neile antakse nagu kolm küsimust, et milline tehnoloogia saab olema kõige olulisem hariduses järgmise 5 aasta jooksul, millised trendid mõjutavad haridust viimase 5 aasta jooksul ja milliste väljakutsetega puutub haridus kokku järgmisel 5 aastal. Nii et noh, need on need kolm küsimust. Ja noh, see täpselt see asi nüüd siin ka on tuletatud siis sellest samast nendest vastustest. Ja kui nad siis selle valmis saavad, siis kujuneb see välja see raport. Ja see raport nüüd ise näeb välja selline, et ma panin teile siin nüüd lihtsalt ühe lõike pildi ka, aga ma arvan, et need raportid ma võtan ühe selle lahti, et siin näiteks siis high education, et kui ma panen teile ühe lingi, nii, kõrghariduse kohta. Ja kui te nüüd vaatate, siis seal on all pool, kui te kerite natuke, siis te saate downloadida siis selle raporti PDF-ina ja siis on näete tõlked hiina keelde, jaapani keelde, korea keelde, saksa keelde, vene keelde, hispaania keelde. Nii et on olemas ka tõlked, mitte siis eesti keelde, aga teistesse keeltesse on need asjad olemas. Ja siis kui te selle raporti näiteks nüüd inglise keelse lahti teete, nii, siis ta näeb välja, noh, selline tore asi, et ma kujutan ette, et kusagil neid printitakse välja ka, et selline PDF, kus on siis kõigepealt on siis selline, noh, ütleme sisukord ja siin te näetegi, et siin sisukorras on ka siis trendid, väljakutsed,
ja siis see tehnoloogia ja on antud siis need sinistega, need on põhimõtteliselt nagu lingitavad asjad. Et siia, kui ma klõpsan, siis ta viib mind selle peatüki juurde. Ja peatükk on antud siis sellisel viisil, et kõigepealt selle sinise osaga on antud siis nagu see kõige olulisem kokkuvõte sellest, et no, mis asi ta üldse on. Ja siis tuleb nagu see sisu ja see üks osa ongi ainult kaks lehekülge, et ta on siis see kokkuvõte, siis see sisu ja võt siin teisel lõpus, teise lehekülje lõpus, kus on jälle sinised linkid, võt siis tuuakse nagu sellised nagu edasiseks lugemiseks, et kui mind see teema näiteks väga huvitab, siis nad toovad nagu välja need olulisemad uuringud või kust ma saan siis selle kohta lähemalt uurida. Nii et ta võimaldab mul minna nagu päris, noh, päris sügavuti nende asjadega, et kui ma tahan ja vaadata, mis seal siis täpsemalt toimub. Nii et ma saan lugeda teda nagu hästi erinevatel tasanditel, et ma võin lugeda läbi ainult siis need sinisega asjad, võin lugeda selle ühe lehekülje või siis ka minna ja süveneda nendesse linkidesse. Ja näha, et noh, mis mujal maailmas toimub, et olenevalt siis noh, mis mind paras ja kuu huvitab. Ja tegelikult need raportid on kõik sellise ühe malliga ja see võimaldab noh, mul siis väga mugavalt noh, selles asjas nagu ringi sebida ja uurida. Ja näete, et, noh, et väga pikk ta ei ole, eks ole, siin on 46 lehekülge, aga noh, see just teebki, et ta on tegelikult mõnusalt loetav. Et ta ei ole, et kui me tihti mingid raporteid kujutame, siis see on selline kuiv tekst ja suhteliselt raskesti arusaadav, siis siin on ikkagi, noh, ta nagu kirjeldab seda asja, et ta on niimoodi, et ma saan nagu noh, rahulikult uurida. Nii Inga küsib, et kas see puudutab ainult kõrgharidust, et võt, siin on, võtan korra slaidid tagasi, et siin ühe slaidi peal oli mul kirjas, et tegelikult ta ei puuduta kõrgharidust, vaid ta on ka üldhariduse kohta, raamatukogude kohta, muusiumite kohta, erinevate regioonide kohta. Ja noh, ma täiesti huviga lugesin alguses, ma lugesin ainult üldhariduse kohta, aga siis hakkasin nagu neid teisi ka lugema. Ja väga põnev on ka see, mis nagu, millised need raportid raamatukogude ja muusiumite osas on. Et, noh, et seal noh, puudutab neid eksponaate ja kõike muud sellist, nii et see on ka väga põnev. Nii, aga ma tulen tagasi selle juurde, nii et, no, et selliselt on siis see raport üles ehitatud. Ja siis on väga põnev tegelikult on võrrelda neid erinevaid raporteid, et kuidas nad siis välja näevad ja ma lugesin ka noh, mõningat kriitikat nende raportite osas, et paraku on nii, et antakse igal aastal välja raport, aga tema aluseks ei ole nagu see eelmise aasta raport. Et ei võeta seda ja ei vaadata, mis on juhtunud, vaid pigem tehakse niimoodi, et tehakse uus raport. Ja siis on tulemus see, et kuna näiteks noh, üks kolmandik alati inimestest vahetub, siis nad noh, kui hakata nagu vaatama, siis nad noh, alati ei ole nagu sellised jooksvalt läinud. Et, noh, et ma võin näiteks võrrelda erinevaid aastaid. Et siin on nüüd jälle siis see K12 üldharidus, et kui me võtame nüüd tehnoloogia osas, et 2014, 2015, 2016, eks ole. Siis 2014. Aastal nad siis ütlesid, et ühe aastaga on siis olemas need pilveteenused. No siin on mõeldud kõiki seda Google Drive ja kõik need, et ma saan asju kusagil hoida. Jah, see on, eks ole, praegu täiesti olemas. Ja siis vaadake, VOSK näiteks, eks ole, oli 2014. Aastal, et kohe-kohe juhtub. Ja ka 2015. Aastal, et kohe-kohe juhtub. Siin te nüüd näete, et mul on tegelikult olemas ka 2016. Aasta raport. Aga ma ei anna nüüd siin pead selle eest, sest neil oli olemas raporti mustand ja ma võtsin need asjad mustandist praegu, nii et võib juhtuda, et, no, et kui see uus nüüd välja tuleb, et nad on midagi ära muutnud, aga mustandis oli olemas. Et siin on siis 2016 on öeldud, et ühe aasta jooksul siis juhtub online õppimine, et, no, et me saame sealt õppida ja siis see makerspaces, millest oli juttu. Ja kui me siin nüüd vaatame, eks ole, et 2-3 aasta jooksul tehnoloogiat peaks tulema mängud, siis kui me nüüd siit allapoole vaatame, siis näete, mängud on siit üldse ära kadunud. Siis õpianalüütika, selline tehnoloogia, jällegi on 2014. Aastal hästi oluline olnud, aga siit ta on ära kadunud. Kus juures tihti on ka nii, et ta läheb hoopis kusagilt sealt väljakutsete alt trendid alla ja nii edasi. Nii et noh, see loogika on kohati arusaamatu. Või siis, mis 4-5 aasta jooksul peaks juhtuma, 2014 on asjade internet, ja kantav tehnoloogia.
et kantav tehnoloogia , vot see on nüüd siin , näete , igal aastal kantav tehnoloogia . aga siis siin nüüd 2015. aastal on 3D printimine uuesti esile kerkinud . kusjuures 3D printimise juures on ka põnev , et ta on erinevates raportites tulnud siis noh , mingitel aastatel jälle kerkinud esile ja siis mingitel aastatel jälle nagu ära kadunud . ja siis kohanduv õpitarkvara , sellest oli ka juttu . nüüd , kui me 2016. aasta raportit vaatame , siis siin on robootika , mis on ka Eestis ju ääretult , eks ole , oluline ja virtuaalreaalsus uuesti . et seal on nad hakanud ka nüüd minema täpsemaks , et kui see augmented reality , et seal pidi ka need mõisted on juba nagu laiali löödud , et mida nad tegelikult tähistavad . ja siis tehisintellekt ja ma panin siia ka ühe lingi ja selle lingi VOSi alla . nii , ma võtan selle draw ja pointeri praegu ära ja see link , nüüd leidsin selle siis ühe lihtsalt internetist vaadates , et see on nüüd siis üks blogija on teinud väikese analüüsi ja kui te selle endal ka lahti võtate , siis te näete , et tema on võtnud nüüd selle Horizoni raporti aastast siis 2004 kuni 2015, see on siis kõrghariduse oma ja on pannud , et mis siis peaks nagu juhtuma näiteks ühe aasta jooksul selle tehnoloogia osas ja siis te näete , et siin on , eks ole , 2004 on räägitud õpiobjektidest ja siis on jõutud siis 2005 on räägitud sellest , et igal pool olev see noh , wifi , siis on juba tulnud see broadcasting , mäletate , vahepeal oli hästi popid olid need keskkonnad , kus sai teha ülekandeid , et ma ei mäletagi , mis nende nimed kõik olid . Bambuuser oli vist üks , siis oli kasutajad loovad ise kontod , siis on see videod , see grassroots , see tähendab ka , et rohujuure tasandil , need on need kõik meie Youtube erid ka , siis pilvepõhised keskkonnad , avatud sisu , elektroonilised raamatud , mobiilsed äpid , siis on need MOOC-id , erinevad kursused , ümberpööratud klassiruum ja siis võta oma seade kaasa , et noh , et kuidas ta on läinud , et noh , tegelikult võib ju öelda , et need asjad on jõudnud ühel või teisel viisil siis noh , ellu , aga noh , kui aktiivselt . Või siis kui vaadata alt , siis et mis , et siis 4-5 aasta jooksul , et kas nad on jõudnud sinna või ei ole jõudnud . et siin on ka mainitud siin küll seda virtuaalreaalsust ja siis igasugused need keskkonnateadlikud seadmed , noh , et mis tajuvad ära noh , mis parasjagu toimub maailmas ja lõpus on siis toodud see asjade internet , nii et noh , väga-väga loogiliselt võib-olla need asjad ei lähe , aga põnev on ta kahtlemata . nii , ja siis lisaks sellele , et nagu võib võrrelda erinevaid aastaid , kuigi ma ütlesin , et nad ei tuletu nagu sellisest noh , järjepidevast asjast , et ei võeta eelmiseid aastaid ette ja ei minda sellest edasi . mõnes mõttes on ka see hea , sest et siin on ju tegemist nagu sellise ennustamisega ja kui ma iga kord nagu hakkan kõigepealt tegelema sellega , et ma õigustan iseennast , et noh , et miks ma sellisel viisil käitusin , siis noh , see võib-olla ei ole aus , et targem oleks ikkagi siis noh , öelda , et noh , et vot noh , mõne asjaga vist panime puusse . aga no mitte kõigega . ja siis on siis selle üldhariduse , kõrghariduse , raamatukogud ja siis muuseumid ja võtsin jälle nüüd selle tehnoloogia , nüüd võtsin siis ainult 2016 , et noh , et mida nagu see , mis erinevused nagu seal tulevad ja tegelikult see on ka erinev , sellepärast et neil on ju erinevad grupid , nii et noh , et see ei ole ainult niimoodi , et noh , et ühed inimesed teevad kõike , vaid noh , et kui on erinevad teadlased ja erinevates töörühmades on erinevad inimesed , siis
siis selle tõttu vaid siis selle tõttu oleks noh , oluline ka , et noh , et noh , selle tõttu tulevad need erinevused siin välja . aga no midagi ikkagi , et kui me vaatame nüüd üldhariduses , mis hakkab juhtuma , et 2016 , et online õppimine ja makerspace'is , siis kõrghariduses räägitakse VOSK-ist ja õpianalüütikast . ja näete , ka raamatukogunduses on see online õppimine ja makerspace'is , et mõnes mõttes saab need asjad ilusti ära ühendada , et näete , üldharidus ja raamatukogud , et noh , et see ongi see avatud õpiruum , ma saan igal pool õppida . ja muuseumite puhul samamoodi makerspace'is , et ikkagi saab käed külge panna ja siis humanitaarteaduste tehnoloogia , et vot öeldakse seda , et hästi palju tegeleb tehnoloogia nende reaalainetega ja loodusainetega , aga et noh , et kuidas nagu neid humanitaarainet paremini visualiseerida ja näidata , et see on nagu palju olulisem . ja siis selle 2-3 aasta jooksul , et noh , et siin üldhariduses räägitakse robootikast , virtuaalreaalsusest ja kõrghariduses näete virtuaalreaalsus , aga ka kõrgharidusse on sisse tulnud makerspace'is . nii et ma ei kujuta ette , kas siis nemad hakkavad ka seal kusagil midagi ehitama või siis juhtub , noh , ma ei kujuta ette , mida siis . ja siis koguduses on siis olulisel kohal see info visualiseerimine , mis näete , on ka olulisel kohal muuseumitel , aga 4-5 aasta pärast , et noh , et kuidas seda kõike näha . ja siis semantiline veeb ja muuseumite asukohapõhisus , GPS , et ma saan seda kasutada , virtuaalreaalsus , mis oleks ju väga lahe , ja siis raamatukogudes jälle öeldakse , et asukohapõhisus 4-5 aasta pärast . nii et noh , ma arvan , et seda võib-olla ei maksagi nii palju vaadata , et mis nüüd on 4-5 aasta pärast või mis on 2-3 aasta pärast , et seda on siiski selgelt näha , et need teemad korduvad . ja noh , lähevad läbi , et noh , et järelikult nendes erinevates uuringutes on nad käinud . nii , aga nüüd olen mina andnud sellise üldise ülevaate sellest Horisoni raporti , sellest , et kuidas ta nagu tekib ja mis ta on , et kas teil on tekkinud nüüd selles osas küsimusi praegu ? et ma praegu ei puuduta nüüd kõike seda nii lähedalt , sellepärast et noh , väga-väga üldiselt , sest ma tahan jätta midagi ka järgmiseks esmaspäevaks ja ülejärgmiseks esmaspäevaks , et teil oleks põhjust jälle tulla . aga kas praegu tekkis mingeid küsimusi veel nende asjade kohta , et iseasi muidugi , kas ma oskan vastata , et ma olen nii nagu ma ütlesin , et ma olen selle Horisoni raporti lihtsalt fänn . nii , ma arvan , et mõni hakkas juba võib-olla hoolega lugema või uurima . minul on jah , selles osas on mul ainult kahju , et teda eesti keelde ei tõlgita , et noh , et see oleks tegelikult , ma arvan , et see oleks Eesti õpetajatele noh , väärt lugemine . jah , tõesti , et see on huvitav , et teada saada , et mida üldse tehakse ja kuidas see asi on . et ma arvan , et see on oluline ja just näha , et kuhu poole liikuda , et ma kujutan ette , et teie oma kooli mõistes saite juba praegu päris palju ideid , et mida tasub teha , eks ole , et kuhu maailm liigub ja nii nagu ma ütlesin , et seal on ju võimalik minna täpsemalt ja uurida nende linkide alt , et noh , et mis seal nagu veel edasi toimuma hakkab . nii , aga sellel aastal me teeme siis sellisel viisil , et me otsustasime , et me ei tee veebiseminaridele eraldi registreerimist , sellepärast et selle koolitus veebi kaudu osutus see suhteliselt keeruliseks . ja me mõtlesime , et samas , et koguda jälle infot selle kohta , et kes meil üldse veebiseminare külastavad ja kuidas neile üks või teine asi meeldib või sobib , siis me otsustasime , et me teeme hoopis niimoodi , et me lõpetame iga veebiseminari väikse tagasisidega . et ma panin teile siia ühe lingi , panin pika lingi siia alla ka , kus on siis selle veebiseminari kohta on tegelikult ainult noh , väga lühidalt paar küsimust . et ma oleks väga tänulik , kui te selle ära täidaksite , sest siis me saaksime teha ikkagi ka edaspidi statistikat , et kes meie veebiseminari külastavad , mida nad ühest või teisest teemast arvavad . kommentaaridesse võite te kirjutada seda , milliseid veebiseminare te veel ootate . nii et noh , meil on ees ju , saab olema väga põnev aasta , terve õppeaasta ja neid veebiseminare on tulemas üksjagu . nii , aga mina olen valmis siin vastama veel teie küsimustele , kui teil need on , aga arvestades seda , et noh , et see suvi , mis seal väljas veel praegu on ,
et seda ei tohi raisku lasta ja me jõudsime selle teema väga ilusti siin nüüd 40, ma plaanisingi umbes pool tundi kuni 45 minutit, et selle ajaga ilusti läbida, siis need, kellel, Liina midagi trükib, vaatame, kas tal on mõni küsimus tekinud. See oli esimene osa kolmest, et järgmine osa on mul plaanis järgmisel esmaspäeval rääkida kõrgkoolide sellest raportist, selle aasta 2016 raportist ja siis ma vaatan kohe kalendrit, et siis 19 on siis kõrgkoolid ja 26 on üldhariduskoolid. Et ma arvan, et see muuseumite ja raamatukogude asi, et see nähtavasti nii palju huvi ei leia või kui noh, mõni tahab uurida, siis ta saab ise täpsemalt seda asja uurida. Nii et esimene osa siis kolmest. Vot siin on niimoodi, et mis on selle raporti juures kummaline, et kuigi me räägime 2016. aasta raportist, siis kõrgkoolide oma sai valmis juba juunikuus. Nii et varem said need teised ka, nii et nad ei tee seda raportit nagu tagant järele, vaid nad teevad selle raporti selle aasta jooksul. Nii et vot nüüd läks muide Viki ka lahti juba. Nii et ma panen selle Viki lingi teile uuesti, et nii nagu meil alguses oli juttu, et see Viki ei läinud lahti, kus nad tööd teevad. Ja see timeline on seal neil ilusti olemas, nii et nad teevad, ütleme, et selleks, et sünniks 2016. aasta raport, siis 21. märtsiks nad panevad oma eksperdid paika, siis märtsist maini siis tegelevad nende küsimustele vastamiseni ja uurimistega, siis maikuus jätkavad seda ja siis hakkavad siis seda, mai lõpus hakkavad seda asja kokku panema, et siin on kirjas, et näiteks, et augustis nad teevad siis selle final drafti või panevad siis lõplikult kokku ja septembris on neil 15. september, lubavad, et nende täis raport on välja lastud, nii et nad teevad selle aasta jooksul, mitte tagant järele, vaid just selle aasta jooksul, nii et selle tõttu me saame juba rääkida 2016. aasta raportist. Et noh, et ta on nagu väga, väga kaasaegne, et ta ei tule nii, et noh, et 2016 saab läbi ja siis tuleb 2016, vaid see juba on, juba sünnib sellel aastal, mis on minu mõelest väga tore. Nii, aga... On veel küsimusi? Et kas on veel mingeid uuringuid või raporteid? Et tegelikult nende asjadega, et üks asi, kus tasub selliseid raamdokumente vaadata, on, ma panen teile kohe ühe linki, on EUN ehk European Schoolnet. Et nemad panevad väga palju erinevaid selliseid raamdokumente ja asju üles, et kui toimuvad mingid uuringud. Aga noh, ütleme sellest Horizoni raporti väärseid asju, noh, ma väga palju ei ole leidnud, et ma olen küll lugenud erinevaid selliseid blogisid ja asju, aga muidugi ma kujutan ette, et midagi sellist on kindlasti ka mitte ainult hariduse valdkonnas, vaid võib-olla ka, noh, ütleme, majanduse ja selles valdkonnas, et need erinevad raamdokumendid on väga olulised, et selle European Schoolneti omal on siis neil... kus neil need asjad resoursis siin all nähtavasti. Ja kui ma võtan teaching ja resoursis ja erinevad publikatsioonid, võt siis seal on erinevaid, mida nemad välja annavad. Et erinevad asutused annavad erinevaid asju välja, aga noh, see hariduse põhised on seal. Ja siis noh, muidugi ka Eesti, need uuringud, mis Eesti teeb, need te leiate HTM-i, Hariduse ja teadusministeriumi kodulehelt, et sealt saab neid asju vaadata. Ja noh, tehnoloogia valdkonnas, noh, eks siin ma ütlen, et see on selline suhteliselt ennustamine, et nii nagu nemadki ennustavad, et antakse neile mingid materjalid ette ja siis nemad ütlevad, et noh, et võib-olla mitte. Et noh, et kõige selgem pilt on muidugi siis, kui me vaatame, mis homme juhtub, aga me peame selleks kõigeks valmis olema. Et maailm teatavasti muutub nii kiiresti ja mingisugune väga väike asi
võib muuta väga palju, mida ma üldse ei oska ennustada. Et no võtame see sama sellel suvel lahti tulnud see Pokemon Go mäng, et ma ei kujuta ette, kuidas ta muudab ühel hetkel haridust, et noh, et praegu nähtavasti kõik mänguloojad ühel või teisel viisil üritavad midagi seda teha. Jah, just droonid õppetöös, see on ka üks oluline asi ja sellest, kusjuures sellest ma just kusagilt lugesin, aga kus see koht oli? Aa, see oli selles samas, muide selles samas vikis, mida ma enne vaatasin ja mis lingi ma teile panin ja seal oligi see discuss topics ja siis oli seal droonid. Droonide kohta ma kokku paneb. Nii, panen selle ka, siis on näha, et siin on väga erinevatest riikidest ja väga erinevate valdkondade inimesi on siis siin küll USA-st, Belgiast, Horvaatiast, Iirimaalt, Egiptusest, Hiinast, Taanist ja nii edasi, nii et hästi suur hulk inimesi. Kas eestlasi ka? Võt kahjuks eestlasi ei ole, jah. Võt seda ma vaatasin, et ega seal võib esitada neid, kes võiksid midagi arvata, et kes tahaksid sellega tegelda. Et ma ei tea, kes need esitajad seal on. Et eestlastel kindlasti oleks seal üht-teist öelda, sest no, et kui ma siin mõned näited ju tõin sellest Horizoni raportist, siis meie saime öelda, et me oleme ja et seda me juba teeme ja see ongi meil väga aktiivselt, nii et Eesti on väga tubli, et kõigis nendes asjades, et minu mõelest eestlastel on nagu loomu omane olla innovaatiline ja teha selliseid põnevaid asju, nii et me võime uhked olla ainult, et me eestlased oleme. Ja no nii, just. Liina ütleb, et meie Adobe töötas täna väga hästi. Täna ma isegi ekraani teiega ei jaganud, et järgmine kord, kui tulevad Horizoni raporti puhul vaatame, kas see on vajalik, kui tulevad erinevad töövahendid ja asjad, eks siis ma jagan ekraani ka, seda saab siin ka edukalt teha. Ja kellel on siis huvi, võite edasi huurida ja ootan siis kõiki kuulama järgmisel esmaspäeval ja üle järgmisel esmaspäeval, et siis ma lähen natukene sügavuti juba ja võtan kõik need asjad nagu ükshaaval ette ja näitan võibolla neid linke ja asju ja annan ideid, et mida siis meie kooli kontekstis annab ära teha. Aga suur tänu kõigile, see esimene veebiseminar on tehtud ja ilusad kooliaasta algust, et noh, et nautige seda imeilusat sügist ja meil on ees tulemas väga põnev õppeaastaga selle veebiseminaride ja tehnoloogia osas, nii et aitäh!